dilakukan oleh manusia daripada bacaan Al-Quran, kadang-kadang yang mendengar bukan manusia saja. Tapi boleh bangsa jin juga mendengarkan. Bangsa jin yang mendengarkan ada yang suka, ada yang tak suka. Yang suka maka dia akan beriman. Wa anna minna salihuna minna duna dhalik kunna tara'iqa qidada. Di antara kami ada yang orang-orang baik, ada di antara kami yang tidak baik juga. Wa inna minal muslimuna wa minnal qasitun faman aslama fa ulaika taharraw rasyada wa ammal qasituna fakanu li jahannama hataba. Di antara kami ini jin bagi tahu jugalah yang Allah bagi tahu dalam Quranul Karim. Nah, di antara kami ada orang yang muslim, ada di antara kami orang yang zalim juga. Faham dong? Maka dalam hal ini bangsa jin ketika mendengarkan bacaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada lisan yang begitu mulia, daripada lisan yang kalau membacanya indah, maka terpengaruh jin dan beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan 'allamahul bayan. Ar-Rahmanu, yakni salah satu daripada nama Allah Subhanahu wa taala yang agung dalam asma'illahil husna. Walillahil asma'ul husna fad'uuhu biha. Allah Subhanahu wa taala memiliki nama-nama yang baik, maka berdoalah kamu dengan nama-nama yang baik. Inna lillahi tis'atan wa tis'ina isman. Sesungguhnya Allah mempunyai 99 nama. Mi'atun illa wahid. 100 kurang 1. Dipastikan sekali lagi. 99, yakni bermakna 100 kurang 1. Man ahsaha dakhalal jannah. Siapa yang menghitungnya, maka dia akan masuk syurga. Maksud menghitungnya, menghafalnya. Maksud menghitungnya, berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-nama Asma'il Husna. Maka dia yang digolongkan dalam golongan orang-orang yang beruntung dan bertuah dengan memasuki syurga bila menghafal atau menyebut nama-nama Allah Subhanahu wa taala dengan penuh penghayatan. Dengan demikian kita diperintahkan bila berdoa kepada Allah dengan menyebut nama-namanya yang baik. Asma'ul Husna. Nama Allah Subhanahu wa taala ada 99, terbagi kepada 2 bahagian. Yang pertama namanya sifatul jamal. Sifat pada nama itu nama mengandungi sifat juga. Nama Allah Subhanahu wa taala yang juga menunjukkan sifat. Seperti Ar-Rahman, nama Allah dan juga sifatnya Allah. Apa sifatnya? Maha mengasihi. Ar-Razzaq, nama Allah dan sifatnya juga, yang maha memberi rezeki. Al-Mun'im, nama Allah dan sifatnya juga, yang maha memberi nikmat. Al-Muntaqim, nama Allah Subhanahu wa taala, yang maha membalas, juga sifat, yaitu yang akan memberi balasan kepada sesiapa yang berbuat di dunia ini dengan balasan sesuai dengan perbuatannya. Al-Qahar, Al-Jabbar. Jadi 2 bahagian pada nama-nama Allah ini namanya, yang pertama adalah sifatul jamal, sifat yang indah. Yang kedua namanya sifatul jalal, sifat yang agung. Apa sifatul jamal? Sifat-sifat yang indah. Maksudnya adalah sifat-sifat Allah pada nama-nama Allah yang mengandungi sesuatu yang diinginkan oleh manusia, sesuatu yang diharapkan oleh manusia, sesuatu yang menjadi keperluan dan kesukaan pada manusia. Seperti nama Allah Ar-Rahman, manusia ingin dapat rahmat. Nama Allah Ar-Razzaq, yang maha memberi rezeki, manusia suka kepada rezeki. Nama Allah Al-Karim, yang maha pemurah. Manusia suka kepada ingin mendapatkan sifat pemurah dari Allah Subhanahu wa taala, pemberian dari Allah. Al-Wahhab, nama Allah yang maha memberi. Manusia mahu diberi oleh Allah. Jadi bila sebut nama-nama Allah yang jamal, yang indah, seseorang itu penuh harapan, ingin mendapatkan pemberian melalui nama itu.
Ada yang kedua namanya sifatul jalal. Sifat jalal sifat yang menunjukkan keagungannya Allah Subhanahu wa taala, keperkasaannya Allah Subhanahu wa taala, kegagahannya Allah Subhanahu wa taala. Seperti nama Allah Subhanahu wa taala azim, yang maha agung. Maka bila sebut azim, agung, maka kita tak boleh ada mengagungkan diri sendiri sebab dia yang maha agung. Kalau Al-Qahhar yang maha perkasa, maka jangan sombong. Allah yang ada orang lebih kuat daripada kita. Al-Qawi yang kuat. Jangan kita tunjuk kekuatan kepada orang. Ada Allah yang maha kuat lagi. Kemudian Al-Hasib yang maha menghitung, menghisap. Akan diperhitungkan kita punya amal perbuatan. Jadi kalau sebut nama-nama Allah Al-Hasib, Al-Muntaqim yang maha memberi balasan. Kita pun takut untuk dibalas. Kita banyak berbuat dosa. Jadi bila sebut nama-nama Allah yang jalal, yang menunjukkan keagungannya, kita lebih kepada risau, takut, dan khusyuk dan khuduk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau sebut sifatul jamal, Al-Ghafur yang maha pengampun. Saya mau pengampunan. Ar-Razzaq yang maha memberi rezeki. Ya Allah, beri kepada aku rezeki. Jadi ada berharap. Dua-dua antara al-khauf war raja, antara perasaan takut dan juga perasaan berharap. Takut bila kita tafakkur tentang sifat-sifat Allah al-jalal. Kemudian mengharap bila bertafakkur tentang sifat-sifat Allah al-jamal. Ar-Rahman salah satu daripada sifat Allah yang jamal, yang indah. Sifat yang paling agung yang menjadi harapan kepada semua hamba adalah sifat Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Sifat Ar-Rahman dan juga sifat Ar-Rahim. Kedua-duanya menunjukkan rahmat. Ar-Rahman yang maha mengasihi. Ar-Rahim yang maha mengasihi. Apa perbedaannya Ar-Rahman dengan Ar-Rahim? Naam. Ar-Rahman yang maha memberi rahmat kepada semua makhluknya. Ar-Rahim yang maha memberi rahmat kepada orang-orang yang beriman sahaja. Maka dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala tajalla, menampakkan belas kasihannya kepada semua makhluknya secara umum, dan Allah juga menampakkan belas kasihannya kepada orang-orang yang beriman secara khusus. Apa perbezaannya antara Ar-Rahman dengan Ar-Rahim yang mempunyai arti yang maha mengasihi? Artinya Ar-Rahman yang maha mengasihi, mengasihi makhluknya semua. Manusia tak kira, beriman ke tak beriman, taat ke bermaksiat, baik ke tak baik, laki-laki ke perempuan, jin ke, jin yang baik atau jin tak baik, jin yang laki-laki atau jin perempuan juga, binatang pun juga, tumbuh-tumbuhan pun juga, semua makhluk ini, mahu itu manusia atau jin atau binatang atau tumbuh-tumbuhan, semua mendapat peruntukan rahmat dari Allah melalui namanya Ar-Rahman. Apakah rahmat Allah yang berikan kepada manusia yang beriman atau tidak, dan juga jin? Makanan, minuman, sehat, kemudian kemudahan-kemudahan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan kepada tumbuh-tumbuhan ditumbuhkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya kan, binatang pun juga segala keperluan binatang disediakan, makannya, minumannya, disediakan sungai, turunnya hujan. Semua itu adalah bahagian daripada tanda-tanda rahmatnya Allah kepada semua makhluk melalui namanya Ar-Rahman. Kalau Ar-Rahim, rahmat Allah kepada orang yang beriman. Apa itu? Hidayah, ilmu, khusyuk, sifat tawadhu. Itu bahagian daripada rahmatnya Allah kepada orang-orang yang beriman, yaitu pemberian rahmat dalam bentuk ilmu dan juga ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala dan iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bila wa kana bil mu'minina rahima, dan Allah itu kepada orang-orang beriman rahim.
Jadi dikhaskan kepada orang-orang beriman rahim karena Allah memberi nikmat hidayah kepada mereka, nikmat iman, nikmat ilmu dan sebagainya. Ini perbezaan antara Ar-Rahman dan juga dengan Ar-Rahim. Dengan demikian Allah Subhanahu wa taala pada sifat Ar-Rahman merahmati semua makhluknya. Hatta orang tidak beriman, hatta dia jin, hatta itu binatang tetap mendapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis qudsi katanya Allah Subhanahu wa taala berfirman Nabi bersabda dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna lillahi mi'atu rahmah. Allah itu punya 100 rahmat. Allah punya 100 rahmat. 1 diturunkan ke bumi dan 99 disimpan untuk diberikan di surga kepada orang-orang yang masuk dalam surga. Semoga kita termasuk daripada orang masuk surga tanpa hisab, tanpa iqab, tanpa taubih, tanpa itab, ya arhamar rahimin. Jadi daripada 100 rahmat ini Allah turunkan 1 ke atas muka bumi. Daripada 1 ini, kata baginda Rasulullah, daripada rahmatnya Allah, makhluk mengasihi. Hatta binatang pun mengasihi kepada anak-anaknya. Nah, tahu ayam kalau dia punya selepas telurnya menetas, itu anak-anaknya yang masih kecil, kalau hujan, dia masuk dalam dia punya sayap ayam tuh, ya kan? Yang kena ibunya. Induknya kena, tapi anak-anaknya selalu dilindungi. Kita kalau tengok, ayam pun ada kasih sayang. Bukan tengok macam itu saja, itu serpihan daripada kasih sayangnya Allah yang diletakkan kepada semua makhluknya, termasuk kepada binatang. Fahim tuh? Itu kalau ayam berjalan dengan anak-anaknya itu kan, coba kita dekat bagi anaknya itu nak dekat nak ambil situ. Dia punya mak kejar kepada orang mendekat karena dilihat mengganggu kepada anak-anak ayam tersebut. Kalau ini pada binatang seperti itu, juga maka juga kepada manusia, macam mana seorang ibu ada belas kasihan kepada anaknya, ya kan? Semua kasih sayang kita nampak pada makhluk ini adalah serpihan daripada rahmat yang ada pada Allah Subhanahu wa taala, yang secara keseluruhannya ada 101 yang diturunkan di atas muka bumi. Rahmat yang paling besar diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, mazhar rahmatillahi al-kubra. Tanda betapa besarnya rahmat yang Allah berikan kepada umat ini adalah diutusnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala wasallam. Innama ana rahmatun muhdah, kata baginda Rasulullah, saya ini rahmat yang dihadiahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kami tidak mengutusmu Rasulullah Muhammad kecuali rahmat kepada seluruh alam. Dalam hal ini kita memahami apa arti Ar-Rahman dan apa arti Ar-Rahim. Ya. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, yang mengajarkan Al-Quran. yakni ingin memberitahukan bahwa tanda yang paling besar pada nama Allah Ar-Rahman, yang maha memberi rahmat, adalah mengajarkan Al-Quran. Bila ingin tahu seseorang itu mendapat rahmat atau tidak, atau mendapat rahmat yang paling besar dari Allah atau tidak, tengok hubungannya dengan Quran macam mana. Kalau dia seronok dengan Quran, bacanya seronok, mengkajinya seronok, mendengarnya seronok, menghafalnya pun seronok. Ini bahagian daripada orang yang mendapat rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat ini Allah bercerita tentang namanya yang maha merahmati, dikaitkan oleh Allah dengan mengajarkan Al-Quran Al-Karim. Ar-Rahman, yang maha mengasihi. Apa perbuatannya, apa sifatnya? Allamal Quran, mengajarkan Al-Quran. Walihada dikatakan khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu, kata baginda Rasulullah, yang belajar Quran
dan juga mengajarkan kepada orang lain. Belajar Quran, belajar membaca, belajar tajwid, belajar tarannum, dan belajar memahami. Itu juga bahagian daripada belajar Al-Quran. Baik itu belajar secara live seperti ini atau secara bersemuka atau belajar melalui online. Yang penting belajar Al-Quran, ia adalah merupakan golongan orang yang paling banyak mendapat rahmat dan terbaik di sisi Allah. Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Sebaik-baik kamu adalah yang belajar Quran dan mengajarkan kepada orang lain. Ar-Rahmanu 'allama al-Qur'an. Yang Maha Mengasihi Ar-Rahman 'allama al-Qur'an, yaitu mengajarkan Al-Quran. Naam. Khalaqal insan. Dan Ar-Rahman tadi, yaitu Allah Subhanahu wa taala, sifatnya yang Maha Mengasihi, menciptakan manusia. Manusia dimaksudkan di sini adalah baik itu Nabi Adam alaihissalam atau semua manusia. Karena yang manusia bukan hanya Adam, keturunan Adam juga manusia. Bila disebut manusia dalam Al-Quran, ada kalanya merujuk kepada Nabi Adam, ada kalanya merujuk kepada semua manusia. Bila disebut khalq, makhluk, ia boleh merangkumi jin dan juga manusia. Tapi bila disebut insan, maka ia merujuk kepada manusia. Kalau itu dimaksudkan Nabi Adam, maka ia merujuk asal-usul ciptaan manusia adalah daripada Nabi Adam. Selain Nabi Adam, cawangan, yakni zuriyahnya Nabi Adam. Bila sebut Nabi Adamnya, maka merangkumi kepada semua anak keturunannya. Jadi, al-insan di sini bila ingin diartikan Adam boleh, atau diartikan seluruh manusia pun juga boleh. Kalau diartikan Adam, merujuk asal-usul ciptaan manusia. Kalau diciptakan semua manusia, maka ia adalah merujuk kepada ciptaan Allah yang paling berharga daripada sekian ramai makhluknya, adalah khalqul insan. Oleh sebab itu dalam Al-Quran ada surat namanya surat Al-Insan. Ada surat namanya surat Al-Insan, menceritakan tentang bagaimana insan ini dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahman 'allama al-Qur'an khalaqal insan. Ada disebutkan oleh Al-Imam bin Athaillah As-Sakandari bahwasanya nikmat yang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia yang paling besar sekali adalah nikmatul ijad wal imdad. Nikmatul ijad wal imdad. Ijad maksudnya dicipta, diadakan. Al-imdad diberi bantuan dan kemudahan. Manusia ini menikmati segala apa yang disediakan oleh Allah di atas muka bumi ini karena dia ada. Manusia menikmati keindahan ciptaan Allah di atas muka bumi karena dia ada. Menikmati makanan karena dia ada. Menikmati minuman karena dia ada. Menikmati pemandangan yang indah karena dia ada. Kalau manusia tidak ada, macam mana untuk menikmati semua itu? Dan oleh kerana manusia ini ada atau diadakan oleh Allah, dia dapat menikmati segala kenikmatan yang Allah Subhanahu wa taala sediakan untuk manusia. Kalau tidak ada, maka tidak boleh menikmati. Dengan demikian, kenikmatan yang dinikmati oleh manusia berpunca daripada dia diadakan dan diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu nikmatul ijad. Nikmat dia dicipta. Manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala fadlun min Allah. Adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala. Bukan dia minta. Ya Allah nanti saya ciptakan ya. Macam mana nak bercakap dia tak ada pun. Fadlun min Allah adalah anugerah dari Allah dalam menciptakan manusia. Jadi manusia hendaklah mengakui, menginsafi, menghayati apa yang dia dapat daripada kenikmatan di atas muka bumi ini
adalah puncanya karena dia ada dan yang mengadakan dia adalah Allah Subhanahu wa taala, maka janganlah manusia kufur kepada yang mengadakan, karena kalau tidak diadakan dia, tak bolehlah manusia itu menikmati apa yang dinikmati oleh manusia tersebut. Khalaqal insan Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Khalaqal insan. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang belajar Al-Quran dan dia dalam keadaan sukar, yuta'te, yakni susah, nak sebut hurufnya susah, sebut ini pun salah berkali-kali, tapi dia tetap mahu belajar, maka pahalanya 2 kali. Apa itu? Pahala baca dan pahala usaha. Tapi yang orang yang belajar Quranul Karim lancar, menghayati, memahami, mengamalkan, maka dia bersama dengan al-bararah, orang-orang yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, karena kemuliaan Al-Qur'anul Karim. Fahimtum? Walihada ilmu yang tertinggi dan terbaik dan terutama adalah ilmu Al-Qur'anul Karim. Semua ilmu perlu kepada Quran dan Quran tak perlu kepada ilmu yang lainnya. Karena dia adalah firman Allah Subhanahu wa taala yang disimpan di dalamnya segala ilmu pengetahuan. Naam. Wa Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an khalaqal insan. Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia. Wa laqad karramna bani Adam. Kami, yakni Allah Subhanahu wa taala, memuliakan anak-anak Adam. Allah menciptakan bukan manusia saja. Allah menciptakan jin, Allah menciptakan malaikat, Allah menciptakan binatang. Tapi ada satu kemuliaan khas yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia. Yang dengan kemuliaan ini manusia dipilih oleh Allah untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Daripada makhluk yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, yang last kali dicipta itu adalah manusia. Malaikat lebih dahulu, jin lebih dahulu, iblis pun lebih mendahului daripada malaikat. Ya. Yang terakhir manusia dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika manusia dicipta oleh Allah, Allah perintahkan jin dan juga malaikat untuk sujud kepada Allah suruh malaikat untuk sujud, dan di tengah-tengah malaikat itu ada iblis. Iblis daripada bangsa jin untuk sujud kepada Nabi Adam, sujudul ihtiram, sujud hormat, bukan sujud ibadah. Kalau sujud ibadah hanya kepada Allah Subhanahu wa taala, tak boleh sujud pada selain Allah dalam bentuk ibadah, kecuali hanya kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja. Pada syariat yang terdahulu, orang sujud kepada orang lain namanya sujud ihtiram, sujud penghormatan. Seperti sujudnya malaikat kepada Nabi Adam. Seperti sujudnya adik-beradik Nabi Yusuf kepada Nabi Yusuf. Sujud ini sujud hormat, bukan sujud ibadah. Namun dalam syariat Nabi Muhammad SAW, apapun bentuk sujud pada selain Allah itu dilarang. Hatta sujud hormat. Orang nak hormat kepada orang tuanya, nak sujud pada orang tuanya, tak boleh. Seorang istri nak sujud kepada suaminya hormat, tak boleh. Murid nak sujud kepada gurunya, tak boleh. Walaupun sujud hormat. Apa sebab? Syariat Nabi Muhammad SAW melarang perbuatan demikian. Pada syariat yang terdahulu boleh. Macam mana yang dulu boleh sekarang tidak boleh? Likullin ja'alna lakum syir'atan wa minhaja. Hukum hakam itu diturunkan oleh Allah, ada kalanya sama, ada kalanya berbeza antara umat yang terdahulu dengan umat yang sekarang. Hukum hakam banyak berbeza, yang tak berbeza adalah akidah. Akidah tidak berubah. Hukum hakam boleh berubah sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa taala untuk menentukan hukum tersebut. Nah, apa kemuliaan yang ada pada manusia sehingga malaikat diperintahkan sujud, iblis pun diperintahkan sujud. Padahal dari bentuk ciptaannya manusia dicipta daripada tanah. Ya kan? Dan dari segi kekuatannya
Dibandingkan dengan jin lebih kuat. Nah, dibandingkan dengan malaikat, ya malaikat lebih besar. Itu malaikat ciptaannya Masya Allah. Jadi apa yang ada pada manusia yang bentuk fisikalnya ini lemah, tapi dimuliakan oleh Allah sehingga malaikat diperintahkan untuk sujud karena Allah Subhanahu wa taala menisbahkan kemuliaan manusia pada hembusan ruh yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia, wa nafakhtu fihi min ruhi. Saya hembuskan kepada manusia daripada urusan saya. Yakni ciptaan manusia ini dinisbahkan oleh Allah kemuliaannya pada ayat-ayat yang menggambarkan mubasyarah, langsungnya Allah dalam mencipta manusia. Dinisbahkannya ciptaan manusia itu langsung kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kamu tidak mau sujud kepada makhluk yang saya ciptakan dengan kedua tangan saya? Kata Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dalam hal ini tanda kutip kita yang memahami tangan Allah Subhanahu wa taala bukan bukan tangan seperti dipahami bentuk fisikal kepada manusia, dan itu tidak mungkin untuk dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Paham tuh? Tangannya Allah. Macam mana tangan Allah ya? Biyadaya, dua tangan. Dua tangan. Oh, ada dua tangan Allah Subhanahu wa taala. Tapi dalam ayat yang lain mengatakan katanya yadullahi fawqa aydihim. Tangan Allah di atas tangan mereka. Tapi satu itu sebut. Was-samaa'a banainaha bi'aydin wa inna lamusi'un. Langit-langit diciptakan oleh Allah dengan tangan-tangannya Allah Subhanahu wa taala. Ini banyak. Jadi tangan Allah ada berapa? Satu ke dua ke atau banyak? Kalimat tangan dalam Al-Quran dinisbahkan kepada Allah. Ada yang mufrad, tunggal. Ada yang musanna, dua. Ada yang jamak, banyak. Ini menggambarkan bahwasanya yang dimaksudkan tangan bukan seperti apa yang kita boleh kesan dengan mata kepala atau dalam pikiran kita yang menunjukkan tangan itu ada bilangannya. Itu hanya ada kepada manusia atau kepada makhluk. Oh iya, manusia tangannya dua, kakinya dua. Harimau ada 4. Ular, tak ada kaki dia, tak ada tangan pun juga. Ada binatang itu yang 1000 kaki, kalau tak mampu nak hitung, banyak sangat dia punya kaki itu. Apa namanya itu? Yang merah itu. Itu. Paham tuh? Ada yang kakinya 4 dengan 2 sayap. Ya subhanallah, itu kepada makhluk boleh kira, boleh tahu. Pada Allah Subhanahu wa taala laisa kamitslihi syai'un wa huwa samiul basir. Bila sebut tangan pada Allah Subhanahu wa taala, jangan bermain daripada pikiran kita bentuknya macam mana ya. Maknanya di luar apa yang kita fikirkan. Kullu ma khatara bibalika fallahu bi khilafi dzalik. Apa saja yang kamu pikir tentang zatnya Allah, Allah itu berbeza dengan apa yang kamu pikirkan. Tentang zatnya, tentang ma'rifah, masing-masing diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan tafakkurnya kepada sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Naam, kemuliaan yang ada pada manusia adalah mubasyarahnya Allah, langsungnya Allah di dalam menciptakan manusia, dalam menghembuskan ruhnya, mubasyarah dalam ciptaannya, istifa ini, pilihan ini daripada Allah kepada manusia yang menyebabkan kemuliaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia. Bukan karena ia daripada tanah, iblis atau jin kedudukannya berbandingkan dengan manusia ukurannya bukan berbeza, karena ini jin daripada api, manusia daripada tanah, malaikat daripada cahaya. Tak ada kaitan pada asal usul ciptaan itu. Akan tetapi letak kemuliaannya adalah apa yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia tersebut daripada kemuliaan seperti nafkhur ruh dan juga takrim
yang diberikan oleh Allah dan istifa, pilihan yang Allah Subhanahu wa taala pilih manusia berbandingkan kepada makhluk-makhluk yang lainnya. Dan itu adalah haknya Allah Subhanahu wa taala. Takkan akan dipertikai oleh makhluk yang lain. Kenapa engkau muliakan manusia lebih daripada aku? Macam iblis kata. Yang Tuhan siapa? Kalau yang Tuhan itu adalah Allah Subhanahu wa taala, terpulang kepada dia nak muliakan mana dengan muliakan mana? Tafaddul min Allah Subhanahu wa taala menciptakan manusia pelbagai. Asal usulnya daripada Nabi Adam alaihi salam. Lepas itu dipisahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada yang dijadikan oleh Allah sebagai keturunan para anbiya. Seperti Bani Israel yang itu siapa namanya? Yusuf, Nabi. Bin Yaqub, Nabi. Bin Ishaq, Nabi. Bin Ibrahim, Nabi. Mulia disebabkan oleh kerana nasabnya terkait dengan nabi-nabi yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala menciptakan keluarga para anbiya, menciptakan sahabat dan teman-teman yang menemani para anbiya. Tidak boleh kita mempertikai, kenapa bukan saya jadi sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar Siddiq oleh Sayyidina Umar bin Khattab? Dia menciptakan pada zaman itu, siapa yang diciptakan pada zaman ini, siapa yang diciptakan zaman akan datang, siapa yang diciptakan, terpulang kepada dia. Tak ada siapa yang mempertikai ciptaan Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan kehendaknya. Manusia hanya menerima dan juga mengambil hikmah pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Terlebih dah. Ar-Rahman 'allamal Qur'an, khalaqal insan 'allamahu al-bayan. Apakah 'allamahul bayan? Kita dengar pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Nah. Bagi seorang yang belum faham bahasa Arab, adakah lebih afdal untuk dia membaca doa dalam bahasa Melayu? Bila doa yang akan dibaca adalah doa yang warid daripada Rasulullah, atau doa yang warid yang ada dalam Al-Quranul Karim, maka baik kalau dibaca dengan apa yang diucapkan oleh Allah dalam Quran dan apa yang dibaca oleh Rasulullah dalam hadis. Contohnya, kita nak baca doa. Dalam Quran ada Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Itu kan doa. Ayat juga ayat tapi mengandungi doa. Maka kalau kita ingin berdoa dengan doa itu, kita baca dengan bahasa Arab karena itu firman Allah Subhanahu wa taala. Paham dong? Jika ingin berdoa dengan doa yang dibaca oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Maka baca juga dengan yang diucapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu dengan bahasa Arab. Tapi kalau kita nak doa dengan doa kita sendiri, maka berdoalah dengan bahasa apapun juga, mau dengan bahasa Melayu, mau bahasa Inggris, mau bahasa Tamil, mau bahasa Mandarin, kan? Mau bahasa Madura, mau bahasa apapun juga. Doalah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bahasa apapun juga. Yang kalau kita ingin mengucapkan dengan apa yang kita ingin minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi yang warid daripada Al-Qur'an dan kepada hadis baik jika dibaca dengan bahasa Arab, afdalnya begitu. Nah. Bagaimana untuk mendapat ilmu yang berkat dan sir atau futuhnya guru? Yang pertama adalah memulakan mencari ilmu dengan niat yang baik. Apa niat yang baik? Mencari ilmu perintah dari Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, mencari ilmu karena perintah daripada Rasulullah SAW. Jadi cari ilmunya karena taat pada Allah dan taat kepada Rasulullah SAW. Yang ketiga, mencari ilmu adalah untuk mengambil manfaat untuk dirinya terlebih dahulu. Yang keempat, mencari ilmu untuk mengamal. Yang kelima, mencari ilmu untuk mengajarkan kepada orang lain. Yang ketujuh, mencari ilmu untuk menambahkan lagi ilmu yang sudah sedia ada.
mencari ilmu, berazam untuk menghayati ilmu tersebut dan istiqamah dalam mengamalkannya. Maka dengan begitu dia akan mendapatkan ilmu yang berkat. Di antara untuk mendapatkan sir daripada ilmu itu adalah untuk mencari rasa takut pada Allah. Kalau belajarlah ilmu untuk kamu punya rasa takut pada Allah. Tak ada manfaat pada ilmu kalau tak punya rasa takut pada Allah. Karena Allah mensifatkan dalam Quran orang berilmu dengan rasa takut. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Sesungguhnya yang punya rasa takut pada Allah daripada hamba-hambanya adalah orang-orang yang berilmu, para ulama. Itu yang disifatkan oleh Allah. Orang alim mesti ada rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Selebihnya adalah adab daripada ilmu itu sendiri. Akhlak yang perlu menjadi hiasan kepada ilmu. Ilmu tanpa adab, ilmu tanpa akhlak tak sempurna. Sampai dikatakan jadikan ilmu kamu umpama garam dan adab kamu umpama tepung. Yakni perbanyakkan akhlak yang menjadi buah kepada ilmu. Kalau ba'dul ulama mengatakan anak murid Imam Malik, saya belajar kepada Imam Malik selama 20 tahun, 18 tahun belajar adab dan 2 tahun belajar ilmu. Haraplah, andailah saya boleh belajar adab saja 20 tahun dengan Imam Malik. Karena ilmu saya boleh belajar daripada orang lain, tapi adab pada Imam Malik sukar didapat pada orang lain. Jadi tak ada makna kepada ilmu kalau tak punya adab. Ilmunya banyak, tapi dia tidak sopan. Dia hafiz Quran, tapi dia sombong. Dia hafal hadithul Bukhari atau khatam hadis Bukhari, tapi dia mengumpat orang. Faham tum? Carilah ilmu untuk punya rasa takut dan carilah ilmu untuk punya adab. Nah, jika seseorang syirik kepada Allah, ajaran Allah wa iyyakum minasyirik ya rabbal alamin. Apakah dosanya tidak diampunkan walaupun dia bertaubat? Maksudnya adalah kalau dalam Quran dikatakan innallaha la yaghfiru ay yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Allah tidak mengampunkan dosa syirik. Yani kalau orang syirik minta ampun, tapi tetap dia syirik, ya tak diampunkan oleh Allah Taala. Orang syirik berbuat dosa mencuri. Ya Allah ampunkan dosa saya mencuri. Tapi dia syirik masih. Tetap dia tidak dapat ampun karena dia melakukan dosa syirik kepada Allah. Tapi kalau dia ingin insaf daripada syiriknya dan masuk Islam, beriman, maka yang demikian dia meninggalkan perbuatan syiriknya kepada Allah dengan beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Justru yang demikian adalah menghapus semua dosa-dosa yang terdahulu. Fil hadis, orang yang masuk Islam dihapuskan dosa-dosa yang terdahulu. Nah, jika bermimpi orang saleh dan orang saleh itu memberi pesanan, apakah pesanan itu perlu dipegang? Tengok pesanannya apa. Kalau pesanannya itu pesanan yang baik, seperti dia berpesan, jagalah salat tepat pada waktunya, ambil berat tentang zikir, contohlah, perbanyak sholawat, contohnya. Ya, karena pesanan daripada dia itu bertepatan dengan syariat, bertepatan dengan hukum hakam yang ada dalam syarak. Tapi kalau dia pesan yang tak elok, maka tak perlu diikut. Dia orang soleh lah. Contohnya apa dia pesan? Pesannya dalam pesanannya contoh suruh putus silaturahim contohnya, atau ambil duit si fulan, curi duit. Kan dalam hal ini tidak boleh kita ikut, haram kita ikut. Dia orang soleh, ya mungkin iblis menyerupai seseorang dalam mimpinya. Seseorang melihat orang saleh dalam mimpinya dan berpesan dengan kata-kata apapun juga, tengok. Kalau baik pesanannya, kita boleh ambil dan ikut. Kalau tidak, maka tidak boleh kita mengambilnya. Fil hadis katanya, man ra'ani fil manam
fasayarani fil yaqظah, dalam riwayat faqad ra'ani haqqah fa inna syaitan la yatamatsalu bi. Siapa melihat aku dalam mimpi, maka dia telah melihat aku dengan benar, karena syaitan tidak dapat menyerupai aku dalam mimpi. Tapi dia belum menyerupai orang lain. Mungkin nampaknya menyerupai orang-orang, mungkin orang baik, contohnya dalam mimpinya. Dan yang utama pada pesanan dalam mimpi, orang saleh, tengok apa pesanannya. Jika bertepatan dengan syariat, boleh ambil. Jika bertentangan, maka ditolak karena bertentangan dengan syariat. Ukurannya adalah syariat. Ada soalan. Apakah hukum berzikir menyebut Allah dalam hati di tempat yang kotor seperti bilik air? Di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada kita berzikir dalam setiap keadaan. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Mereka menyebut nama Allah Subhanahu wa taala berdiri, duduk dan juga berbaring. 3 keadaan ini menggambarkan bolehnya seseorang berzikir dalam keadaan apapun juga. Duduk, berdiri, baring, berjalan, dalam keadaan santai, dalam keadaan dalam keadaan perang, dalam keadaan aman, dalam segala keadaan diperintahkan untuk berzikir. Wa fil hadits dinyatakan kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yadhkurullaha fi kulli ahyani. Kalau baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berzikir kepada Allah dalam setiap keadaan. Secara umumnya zikir itu begitu. Hanya dalam beberapa perkara dibatasi zikir itu untuk dilakukan di dalam hati, tidak dengan lisan. Seperti mana? Zikir itu boleh dengan hati, boleh dengan lisan. Atau zikir yang utama itu adalah dengan hati, lisan ini sebagai memberikan haknya lisan itu dengan berzikir dengan lisan. Namun secara hakikat letak zikir itu adalah di dalam hati. Dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum ala bidzikrillahi tatma'innu. Dengan berzikir kepada Allah hati akan tenang. Letak zikir itu secara hakikatnya adalah dalam hati. Lisan bila berzikir sama dengan menggunakan mata untuk melihat Al-Quran, menggunakan telinga untuk mendengarkan Al-Quran, menggunakan lisan untuk membaca Al-Quranul Karim, walaupun kita boleh baca dalam hati, ya kan? Jadi memberikan haknya lisan pada ibadahnya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan tazkirah dan seterusnya. Jadi bila berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lisan untuk membantu hati, hakikat daripada zikirnya adalah di dalam hati. Adapun berzikir dianjurkan di rumahnya Allah atau di rumah kita dan setiap tempat yang kita boleh berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan keberkatan tempat itu dengan zikirnya kita. Dalam athar ada disebutkan kalau orang lalu di sebuah lorong dan dia berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Lorong itu bagi kita kepada lorong yang lain. Tadi ada orang lalu di tempat aku, dia berzikir kepada Allah. Ada tak orang lalu di tempat kamu berzikir kepada Allah? Lorong pun seronok juga. Jadi mendapat berkah tempat itu dengan zikirnya orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Hanya dalam situasi-situasi yang kurang tepat atau kurang sesuai untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti dalam dalam bilik air, atau ketika seorang itu bersama dengan suami istrinya, atau dalam keadaan yang tidak bersih, mengelak daripada berzikir dengan lisan. Walau bagaimanapun berzikir dengan hati tetap diperbolehkan walaupun di tempat-tempat tersebut. Nah itu melihat fil hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau berada dalam bilik air ada orang mengucapkan salam tak dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila keluar baru dijawab oleh baginda Rasulullah karena ingin menjaga nama Allah Subhanahu wa taala
dalam bilik air. Bila pakai cincin ada tulisan Muhammad Rasulullah. Kalau nak buang hajat, maka dibuka cincin, dilepaskan untuk menghormati nama Allah Subhanahu wa taala. Dengan demikian berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala dalam setiap keadaan pun digalakkan, hanya dalam situasi tertentu sahaja yang itu sedikit saja yang perlu untuk menjaga tempat tersebut perlu menjaga zikir untuk tidak dibaca dengan lisan pada tempat-tempat seperti bilik air dan seumpamanya. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan rahmah kepada kita dengan namanya yang Ar-Rahman, ya Arhamar Rahimin, ya Arhamar Rahimin, takarram alaina bi rahmatikal wasi'ah. Allahumma 'allimna al-Qur'an, Allahumma 'allimna al-bayan, Allahumma akrimna bisyukri bi ni'matil ijad, ya Rahman, ya Arhamar Rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.